Infamie éternelle. François Copé. Marthe était née au fond des villages des Flandres, autour duquel un fleuve enroule ses méandres. De flots moirés coulant entre deux talus verts. Leur maison, nonobstant sa forme villageoise, était coquette avec son toit luisant d'ardoise et ses petits volets au soleil large ouvert. Son père, un vieux soldat, était maître d'école. C'était moins lucratif qu'un travail agricole, mais ça l'opposait mieux au village. Il était l'intime du bourgmestre et l'ami du vicaire, et malgré son état de fortune précaire, le bon petit ménage heureux s'en contentait. Comme ils avaient beaucoup d'enfants, dès que l'aîné eut atteint à peu près sa 18e année, on voulut l'envoyer pour un temps à Paris, car leur vieille cousine, aimable et prévenante, l'y mandait instamment pour être gouvernante, chez de riches bourgeois qui la paieraient bon prix. Marthe avait la beauté sanguine des Flamandes, dont la chair se durcit au grand souffle des Landes, de gros cheveux tressés, plus blonds que des épis, un œil large, un teint rouge, une lèvre lascive, un corsage tendu sur une gorge massive, dont un fichu cachait les rythmes assoupis. Pieuse, tous les jours elle allait à la messe, et tandis qu'on dansait les soirs de la kermesse, au bruit des violons sous les chaînes touffues, et qu'en fraîche toilette et des fleurs au corsage, les autres en riant l'invitaient au passage, elle leur répondait toujours par un refus. C'est un bien triste jour, le jour où l'on se part, pour se quitter, le jour qui divise et sépare, c'est qu'au même foyer la tendresse agroupée. Car il est de ces nœuds du cœur ourdis dans l'ombre, dont on ne sent la force impénétrable et sombre, qu'à l'heure où le destin cruel les a coupés. On ne croyait pas à tant s'aimer. Dans la demeure, il semblerait que tout s'éteigne et que tout meure. Car celui qui s'en va apparaît le plus chéri. Tous pleurent. Les enfants plus jeunes, l'air farouche, regardent sans comprendre le doigt dans la bouche, la grande sœur qui met son beau chapeau fleuri. La mère se coupa sous l'oreille une mèche de cheveux qu'elle mit, ainsi qu'une fleur sèche, sous le verre d'un vieux médaillon tremblant. Puis, comme un talisman obtenu d'une fée, lui noua ses bijoux sur sa robe agrafée, avec un velours noir autour de son cou blanc. Elle, la jeune fille, entr'ouvrant sa fenêtre, choisit parmi les fleurs que le soleil pénètre, un frais petit rosier embaumé d'avril, comme pour retrouver dans chaque âme de rose, quand elle serait seule à Paris, quelque chose, des parfums du pays et des pleurs de l'exil. Le père, en la menant jusqu'au bout du village, lui dit qu'elle était belle et qu'elle était à l'âge où, comme autour des fleurs volent les papillons, les hommes rôderaient tendrement autour d'elle, et qu'il fallait garder son corps chaste et fidèle pour garder à ses yeux leurs flammes et leurs rayons, qu'elle devait tenir à la foi de sa mère, car Dieu console bien dans cette vie amère, et verrouiller son cœur. Le bon vieux se fâchait. Comme pour les voleurs, on verrouille sa porte, à ces voleurs d'amour qu'un coup de vent emporte, loin du corps violé qu'ils ont pris pour rochet. Enfin, le train partit, et l'on ne causa guère. Le soir, dans la maison, si joyeuse naguère, et tous les jours suivants, les petits écoliers, en arrivant en classe où nul d'entre eux ne bouge, étaient surpris de voir au maître l'œil si rouge, quand il leur adressait ses bonjours familiers.